Ming faudi khangjabi aina. Shishiyana ngasai na ikradi aibu aduna tabakaramba ming amamuk hai khwari bano. Bis khonjel da donok tharaga hari I. Ming ashingba haibu faudi kaida braina khale. Joyti mayagad ihi laga. Oh Shishiya ko bani. Bis na oh gyam phuje. Ada aikoi muk chakrage. Noi de aikoi lebasa yam yelaba male. Shishiyana yeli maksida yela male ni. Labisna mai ming khang laga yabra. Moeni ki suhangi daune. Joyti na aigina joyti adaga magina tani yare ko. Labisna adumaina fazafazana haine seba. Ming su khangnarabani na thengnabada kauna su yaidana. Shishiyana kaubirakanu. Labisna koigino aisa. Ngoksinaba noiga kaunaba aikhoi lemde. Bis Shishiyagi wahaituda khra ikarap tauna. Bisna kaishu kauroida sum hari bhaidune. Ada aikhoi sonaba taurage. Shishiyana ahal saibada ahum laku sure. Ahan badi sungan hande kamain doino. Chol slow by. Asi haiduna gari du thauba hokre. Mamanaba makhaisu bisna gari thaukibaduda adumak inakre. Shishiyana kari jagena ngoksinei no khangde. Brainy gari du thauna tung ontoklaga amuk laurami. Aidi tengnaba kudingi adum korokani ko. Shishiyasu tanaba laushili. Kauda koro lanbi ka dauni khango. Tanik na yare nangsu onchinaurano. Brainy na khangde ko aikoi di korokani haisini. Mana ontorakpada gari tu mamai harakpadagi lambida gari thauduna lagliba ahal amada gari tu thingjili. Gari animak ture Brainy na kainoan gari tu fajana thau yadra. Ahal aduna gari noi bungo noina cross toksilak Brainy gari daugatuna amuk thauraga chatki. Lavisna ipagumane wayangangde. Ahal adu ingangna gari taukhribaduda munni yenglaga lehawi. Makoi ahumdo chansilakduna gari adu bogatpi. Aduga ahal adu busu chingkatpi. Shishiyana sopro pamo. Ahal aduna shokteda haujikan gi angang singse ontok na ngausinakre. Mama maba oiba singdu ngangnabada thabak amma oiramlani. Shishiyana iham ngausinabani. Aujiktasu aikhoiga khanakibada ngairibni pamo. Tanikna aujikta thengnabada ngairi nangsu pangaida hijilekta. Shishiyana kankaliduna amu karibita. Joytina yariko neni mi mamangsida. Ahaladuna adudi ipaso mohankrage ko. Noisu soide amna kuina laigano. Ichasa matam cham olabani. Shishiyana oi babu. Ahaladu gari thauduna chatkre. Shishiya Dynalika Joyti gada yengduna hari. Kaino noi na neha sami gali tuba. Danik tu nokpaga khangjilaga hari. Moi khaktaro khai berise. Yam kaining ladi haiduna aisu khaitamini natrane. Joyti na adune. Shishiyana jalase yarlaw khadang chaponi. Makoi ahumdu mayimlom dankre. Somdana kakpana sor thabet holaga chelakpada ubada Irisna nangdi mafamshida kamaina thorenu nangise. Kakpana nathorpana tiye. Irisna adudi kamaina. Aina muigi wangi pakumpi damane. Adudagi moina mi oinaramani haiduna thadorpane. Irisna Aikoishu madugi thajabaga loinana nangbu lokthokpa laktribani. Aduga karigamba aikoina nangbu lokthokpani haiduna laamba thoklabashu. Aikoibu moina irailaina khangkini. Adunane nang aibudi warugano.
ꯀꯥꯛꯄꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯆꯥꯟꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯣꯔꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗ ꯏꯔꯤꯁꯀ ꯀꯥꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏ ꯆꯦꯟꯒꯅꯣ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯪꯂꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯌꯦꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯆꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯥꯔꯠꯀꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯛꯄꯤꯈꯤꯅꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ ꯏꯔꯤꯁꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯇ ꯉꯥꯡꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯊꯋꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯁꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯀꯥꯛꯄꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯔꯤꯁꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯔꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯏꯔꯤꯁꯅ ꯍꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯍꯨꯏꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯀꯣ ꯏꯔꯤꯁꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯟ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡ 7:05 ꯆꯠꯂꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯍꯦꯂꯦꯟꯅ ꯌꯦꯁ ꯁꯔ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯙꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯅ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯆꯥꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯍꯥꯡꯂꯛꯏ ꯆꯥꯟ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯆꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯈꯠꯆꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯁ ꯍꯪꯒꯛ ꯀꯥꯟꯗꯥꯒ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯤꯒꯦꯕꯨ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯞ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯟꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯧꯖꯧꯔꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯣ ꯆꯥꯟ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯤ
ꯀꯩꯗ ꯍꯪꯉꯨꯔꯅꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯤꯆꯟ ꯔꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯥꯍꯧꯔꯕꯣ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯔꯊꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯑꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯆꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯟ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯜꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯥꯟꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅꯦꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯅꯥꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯆꯥꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯆꯠꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯟꯅꯨꯔꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯖꯁꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯁꯨꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯄꯥꯛꯇ ꯊꯧꯔꯨꯅꯕ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯟꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯔꯊꯔꯅ ꯉꯝꯅꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯈꯤꯅꯤꯗ ꯆꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯎꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯥꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯁꯨ ꯆꯥꯟ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯥꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯒꯦꯂꯦꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯕ꯭ꯂꯕ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯨ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯛꯎꯗꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯒꯦꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯉꯨꯔꯨꯡ ꯉꯪꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯆꯥꯟ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯅꯤ ꯐꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯕꯦ ꯅꯪꯕꯨ 24 ꯑꯋꯥꯔ ꯅꯟ ꯁ꯭ꯇꯣꯞꯇ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯪꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯊꯕꯛꯅꯦꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯒ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ
mi oidana leri maksida karamba makhalgi mi amu oi khoi banoi bo kidore habanu pana kishdode Chan sanariba wari tu ngak taram laga magi room da changla e Silia du imung da hangada chatuna lerami Chan na thengjuba Silia khampre khangi kebunu boss Chan na tumba thengjuba heba thengi tumurada bane Asi haram laga Silia du magi room tamna prap changki Chansu masadu warduna pothakre Numit adu hokre mathangi numit ni pung nipan makhairum taba matam ni Silia kitchen da thadoi ga loinana chak thongli Thadoina ngasidi injang se yam haudoi mali Silia na nahan kesu adum hawida ado ngasina khre hendau mali aduni Chana Ima kenjang thongino Thadoina Sagol hawai ka pan ga thongi yam haudoi jani Talak aduda Chan ki phone da unknown number ma call tawri Chan na Hello Phone dudagi nupa magi khonjel da hari Nang am sure san haiba ai khangi Chan yam thawasa dan hari Aduga habano Phone dudagi nupa duna khonjel mukna hari Nang na lukshingi bukulay da ay ngono sino Natragadi nangge paboroi Chan nupa duda usitaba minok amanok laga Ay na nangondagi karamba matamda kari kulay lawkriba Ay na nga sifawi hinglakliba sida migi mapot marat amuk tawo ikusina solakdre Aduga ay na adonggi kulay Ay gyan tabo ngamjadre amuk tawo sina haibiro Nupa duna Khangchina daba sabana krishu kanaroi Asok apan yaudringida aigi kutusinaro Nupa duna hayragliba waduda adum khangi Man hairibadu ngarang makoina paragliba kangbudubu Adubu khangsinga daba saduna magi manakta mama koi leibanina pingattabi asawbadu phatharaga tapna hairi Kaino adomna makong mari samna daba wa mayam ngangbiriduba Ai bab taba ngamjadre Fajana amta habiro Phone dudagi Ai wani ngangde Only one Final is final Masya khangna chalo Ay nungtil pung ahunga minit yang kaitare chapa matamda nangi mimangda lepparani Matamduda nasana khangna aigi pota aigi ikut magdada sino Natrabadi Channa Natradi kedorba Natradi nathoi masada aina lanbi bataidana Asi haidana phone da kana nokshila Chan phone du nakong maya dagi kitang lapto phone du dagi Nangi nathoi da hingning labadi aina haribasi yaw Chan na Mathong maram sukhangdaba nang nariga Chan aina yagadaba leite Aduga mi masak sukhangdaba ngangni muda ngangba nanggumagi ko lakpada paide haibasa shimadi khangjalo Asi haiduna Chan call aduga thatli Silia ga thadu lembi ga du Chan gi maithong aduda adum khangli wa amadi leire haiba Adubu hangning labasu matang jadi khanduna animakto amata hangludre Chan yam phingna magi room da changki Thadoi lembi ga Silia ga haifiding nei aduga thabuk to amuk tawi Chan magi room hek yawbaga chair leiriba duda tapna phamthai Aduga magi table aduda phone du thammi Hek thambaga message ama lai message adugi waroldi